Kaniw phey phuanmei baanv lana. Kaniw phey phuanmei baanv lana. Nchu nzang diu tu e. Nchu nzang diu tu e. Kauhliangmei khou kahymdai diu. Kauhliangmei khou kahymdai diu. Kauhliangmei khou kahymdai diu. Kahymdai diu. Twna nrah khwan gaymei rui. Nzangna swanna bam e. Dinc kaluai dat ro baanchara le. Tingkauh guang Emmanuel. Kaguang bam pang patlou duna. Nuan phukmei nunc khang guang the. Kauhliangmei khou kahymdai diu. Kauhliangmei khou kahymdai diu. Twna nrah khwan gaymei rui. Nzangna swanna bam e. Gaanc guang dat ro aniu daeng khou. Nrianloumei gaanv suang. Zaengmei nai diu kabam thui khou. Twna lungsuan kariu diu. Kauhliangmei khou kahymdai diu. Kauhliangmei khou kahymdai diu. Twna nrah khwan gaymei rui. Nzangna swanna bam e. Music team rui na zay sina zay lam hei daina thun tu the. Kumna aniu tuang program kalan tangmei tuang ravsuai ta aniu chai swmei zazin san tu deacon kamei guang laalou ka tho. Guayna pi bam kai the, mei khou. Nampri rimei, zauzian rui parikmei, tingkauh thangc bammei aniu Pu. Nang ta daina thu pui, kazaeng thu, aniu masei katana khang, nang rui na, nang na khatnamei ta, kandihmei guay khang, Emmanuel guang na swna, guang pualou khang, nang rui diu kailou. Guang pualouna kandihmei guay khang, gulou khang, nang rui thouloumei tei, sei nganvna aniu laatowna bam the, hei tuang khang ganv khou hei, aniu ni, kamei pualoumei tuang, tingmik ramhmei tei, aniu khang guloumei khang, pualoumei khang tuang aniu, kamei, laenglouna, kata thuanmei, kata buanmei lun, lat rui na khatni, kathiak azuh rui na aniu, kata thuan khang, guangna bam e, aniu, TBC mei, phuamlingmei guay ni nang ta thuanmei, chamraeng hei, kasiamhlouna bammei lungc khou, hei tuang program hei ni, nang thuan tuang khou di, akai nimei tuang duan guay ni khou hei, nang ba kha silou e, hei lungc khou hei, lu lat salou nimei, ramhmei ta Bible palou nimei, ri raclou nimei, azuh guay na ni, kaniw ruh khou tei, nang rui na khalou pudi khang, nang ba kha silou puni. Aniu tuang mung guay hei, kahow the, sai ruina kalam sin, kalam lam khou ta, taru khou na Ravguangc suaihiam kalam sw di tho. Kumna tei Christmas wish ni pastor khang ta bam. Gaymei na thuan. Reyliangmei khou Kaipouc Ravguangc ta meic guayna thuanc ku bam kan the, thuanc kulou bam khou. Kumna sei hei tingkum phay khatna akhat tangmei tuang, neihlamei tuang, Poubauhmei Khrista pualoumei tuang ngaidai hei kualou datmei khou guanglou bammei kaguayna ta Kaipouc Khrista zanc khou ruina riulou e. Poubauhmei Ravguangc tuang suaihiam chuzaenghmei ni lazaeng gaymei tei, meic kathuicna khou naimei sw kan di o. Meic guayna mei ta khat dingthauna Ravguangc ta thuanc kulou khou. Kabam bam khou tei dungc le la kan tan hei na kumna ning e. Kum kau gaymei khou ni, neihlamei tu tei Christmas twmei tei bam tei kau kulou khou, silent kathumh kathumhlou khou. Na hei tang hei tang mathang mathang sa gay puni dia, sa kau dingna puni dia. Neihlamei. Kau ramhmei neihlamei tiki neihlamei tu bam di ke sa tho. Neihlamei tei Christmas tw ni de. Neihlamei. O, neihlamei. Ntaw thu, khat sa da puni e. Ravguangc na Jisu Khrista pualou the twna ari kaulou puni. TBC khou. Tru khou ni, rey nungc thu Bethlehem khou pualou kan tuang e, sei thu TBC khou pualou the. Ravguangc na Pou Jisu Khrista pualou the. O, Ravguangc na Pou Jisu Khrista pualou the. Ravguangc na Pou Jisu Khrista pualou the. Kauhlemei khou tu tei kazanc nim dai diu tu khou ni. Kauhlemei khou. Kauhlemei khou. Kauhlemei khou. Hallelujah tu tei tabui kau ni tha. Hosanna tu khou ni. Muk mak ge ni. Hallelujah tu Hosanna tu khou. Hallelujah! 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 Kau ni di ai. Lela bam kan ta the, thungc ku the dungc kalou tu khou. Neihla hak ding the. Sei kum 2024 tuang tingkum phay khatna akhat tuang meic guayna guang kaduaina kauloumei kiu sei reyliangmei khang the. Kumna meic guayna ni Christmas tuang ganv tei tulouna katana neihla mei na bam kan ta nina kumna ning e. Nungc kalimei tei dungc chalang mei khui guang o. Thuanc ku e. Kabam kabam baih baih thangc ruina meic guayna machutmei le, rigunmei le kazauhna Christmas guanglou tangna bam nga tei thuanc ku pu tuang the. Kumna kaikhunc kaguayna ruina mei tuang Christmas guang puni the twmei hei chadina neihla hangna, program guay khou guangna kazauhlouna, kazauhlou khang rui twna karamna bammei hei zumei kaguayna khang tei ni thuanc kumei kumna ndauhlou pi tuang e. Kumna meic guayna guangloumei kaguayna ta, pang zang thangc rui guangmei, aniu khui bamna bammei kaguayna ti hei Kaipouc Khrista zanc khou ruina neihlamei tuang riuloumei tei ndauhlou pi tuang e. Akhatni meic guayna khou mei tuang Christmas tuang wish tei tiilou e. Ravguangc tuang chuzaenghmei guangna pualoumei tuang suaihiam tei aniu kaikhunc kathuicna khou, akhatni aniu tuang phuamling khou, akhatni aniu tuang lungning khou naimei sw kan diu o twmei hei kumna meic guayna khou wish lou tuang e. Kalam thu Ravguangc pualoumei sw pualoumei twmei hei chuzaenghmei guangna pualou tuang the twna sa bammei tuang, mei tuang suaihiam tei meic kathuicna khou Ravguangc rui tiiloumei sw pu diu. Kumna tingkum phay khatna akhat sa hei Christmas swlou tangmei twmei hei, charynmei tuang Ravguangc tuang zauzian ning the. Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, babaihmei phuamling thangc aniu tuang Zeliangrong kandih khou mi kumhmei ngai taw lang a bammei mpeyna kumna nai tuang ni the. Kummei ki thu aniu thu tingkum phay khat bu ngai, tangna sa hei ngailou tawna bammei charynna Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, aniu tuang panty sa ti nailouna bam khou tei ni thuanc kulou khou, aniu pupouc nunc guay kaniw tarey ngam kan the, tingkauh kani thangc kaniw Poubauhmei Khrista lena Christmas swna bam kan the twmei lwm e, thuanc ku e. Neihlana bam khou, heikumna aniu nina khat kiu tingkauh thangc tana Christmas swna bam puni. Kummei ki kandih ram khou aniu ta sei thu Christmas sw khang swloumei ram gay hei Ravguangc tuang charynmei zauzian e. Kumna Ravguangc ta thuanc kuna aniu bam khou twna mi kumna salou tuang e. Ravguangc tuang latkaeng khou na kha sei, ai talena palou ni e, mi kiu thu Ravguangc mei nunc rui Ravguangc tuang lat tei kathay lana kaniw guay Ravguangc khang tiipatpui tuang, kaniw khou kachak naimei, kaphut naimei, silan naimei kaguayna tei kaniw namh gaymei guay ta phungc guangna Ravguangc khang kalou e twna sa bammei tei kumna, aniu ni Maika tuang chapter 5 khou verse 6 khou na tei ai kum palou ni e. Ringhpouc Ravguangc ta kalum khang guang khou ai kakhang tabui phungc guang nina cho? Kakhou rawna khanglou khang ai tingkum akhatmei guaytumh silouna phungc guang nina cho? Ai rui lauziu ching ching phungc guang nina hamhmei thei, langki thau duiriang kum lungctang makna tiguang nina cho? Ringhpouc rui pim puni cho? Apaap khang rui ai anac mpouh nareymei ta kalou nina cho? Kiu rapmei, gaymei tabui tei cho? Twmei Ringhpouc rui aniu khou dinclou the. Kamei rui aniu khou kahawmei kiu thu, nchumh matatmei, nzianmei khatni niamhna aniu Ravguangc le taanv cham bammei hei, hei the. Ravguangc ruina aniu ta kawloumei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina sa hei pualou the twna aniu rui ngaidai swna bammei hei, aniu rui naimei guay phungc guangna Ravguangc khang kaloumei na ram mak ge. Aniu pumc aniu lungning kalouna Ravguangc ta aniu tuang lungsing khou rui nzianna, kata kalumna, kata buanna, kalat tei piuna bammei hei mi Ravguangc rui kahaw limei the twna sa e. Meic kathuicna aniu kaguayna kathuicna ti hei Ravguangc rui kahaw limei khou thu, aniu tuang sela, aniu tuang nabi, aniu tuang kaiphun lounau khou rui lungcgay chingkiumei ta ram e. Ravguangc rui kahawmei thu nang ata de twna Ravguangc rui sa e. Nang lung le alung ta de. Poubauhmei khang nang lung alung tei lungclouna bam de. Poubauhmei Khrista kiu nang lung khou tei alung khou tei lungclouna bam ta cho twmei mi nthukliangmei the twna Poubauhmei Khrista rui pualoumei tuang ngaidai tuang nthukmei ki mi the. Ravguangc tuang nthanmei latkaeng paan khou rui meic guayna khou suaihiamloumei sw kan ni tho. Amen. Thuanc ku the, aniu tuang chakhwang swmei pastor ruina wish gaymei tiilou kanmei ta. Tau thu tithaymei ganv nai bam the, Christmas committee kummei ta babaihmei kage naimei information ta guang tiilou nuh the. Christmas tuang program committee tuang pi hang rui guanglouna bammei leaders nunc, guanglou bammei puinei nunc, khatni chai kana nunc, khatni guanglouna bammei nzianmei nunc guayna ta Christmas tuang wish tei kaluaina tiilou dat pi tuang e. Meic mathiuna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei neihlamei suaihiam tei naina bammei sw kan ni tho twmei, laatowmei sw kan ni tho twmei tei salou ni pi tuang the. Sei 2024 tuang Christmas hei pi tuang program khou kamung khou guang a laaloumei paan khou rui kungmei ryanramei, chwnchumei, khatni sumei nuhmei ryanramei kaguay tei Ravguangc rui lagal dolouna, pum gay rari gayna, lungsing a lungc a bammei tuang suaihiam kahak tei laatowna bammei sw kan ni tho twna salou ni pi tuang the. Sei hei ni aniu tuang pastor rui pary gaymei phungclou puni the, Ravguangc, God's love, Ravguangc tuang nzianmei twmei tuang lam khou mei raclou puni. Hei tei aniu kingchuina kinglouna bam ra khou, zingbangc tei detail tei salou kan tu the, kummei zaeng khou ruina, tei evening service ni hei luailou kan ni thei, tingzin kini nai datmei bam puni, khwang 6 khou nai datna bam puni. Hei tei aniu rui nzianmei, aniu na swmei, Mister Namlalung Gangmei, MCS, SDO Nungba kamei ruina, hei pi tuang pary Ravguangc tuang gaychamv tei phungclou puni. Gift that changed the world. Hei pi tuang topics lungc khou hei raclou puni the. Kumlana zayloumei tu ruina azik nga kamei, kamei ruina zaylou puni. Kumlana laanc patmei ravsuai tei former deacon, aniu rui nzianmei uza, Kakulipu, Mister Takampanmei kamei ruina laanc patmei ravsuai ta laalouna bam puni the. Bible palou nimei tei T.R. Rachunkhwanliu kamei rui palouna bam puni. Khatni ravsuai nimloumei luainamei ganv khou nimlou nimei tei, Pulau swmei, Lily Pou, mei nei Pou ruina, amen ta kau palou puni, hei tuang duan tei naina bam the, kumlana sei hei ni luaina bam pui the, ngailu ta suan chuina, meic mathiuna, suan datna bam khang hei, ngai tuang program tuang lungc khou tei louna bam bam the, hei tei, program committee rui ni, I mean, ngai tuang committee rui ni suanna bam khang pung e, pi tiki thu music team tei ni, hei khou hyloumei na ram mak ge, pui nunc rui ni guang khou chuina khou lou o, pu nunc rui guang khou chuina khou lou o, pi tuang congregation hei, tu kummei the neihlouna, lum mak, aniu Ravguangc ta thuanc kuna bam ni cho twmei tei, meic mathiuna athau the, athau the twmei tei, zau gay palouna aniu ngai chuina ngailou khou, aniu ngaina bammei hei meic khat khang ngailou tu ram the, meic gayna khang, anei ruina, participation na bam bammei hei neihloumei, anei khou nai khang the twmei tei salou ni pi tuang e. Khatni usher volunteers kaguay tei, nangniw zanc hylouna bammei tei, hei tei, nangniw zanc khang the twna ning e. Hei pi tuang hall, aniu tuang church campus area guay khou thu, hei tei cover swlouna pu. Alau nunc, tabui san chu kakun kakuai khou bomb kap tana bam bammei kummei, kum mak ka thei, aniu tuang church hei khou tau de, kummei khou e, ta kai zin zau zau bam pumei ganv khou, aniu neihla ni sin neihla ngam ni tram mak ge, kummei zaeng rui louna bam bammei tuang, thau tei aniu, taanc chuina, accomplish hei pi tuang, nangniw khang thau tiiloumei hei, zingbangc khatna khang ram khe, tingmei khatna khang ni ram the, tarik 1, January tarik 1 tuang zingbangc tuang program gayna luailouna ta tu nuh the twna kalumna piang dat mak san khang, nangniw tuang validity hei naina bam bammei tuang the, nangniw tuang service tuang validity hei January tarik 1 tuang zingbangc ta meic gayna ta tu nuh the, lu suan nimei guay ni suailou the, ta thu kakai kai han dat di kho twna tat pat dat mak san tei, nangniw tuang validity hei naina bam puni the. Hei tei validity luai mak khou thu, aniu sim hei ganv bam mak ge, ramh baih baihmei ni sw bam mak khe. Aniu tuang kathau tei piuna bam bammei tuang the. Hei ta kumna, hei tei ni takailouna bam pu o twmei ni, kaluaina tithaylou tuna bam bammei tuang the. Kumlana, meic mathiuna, hei pi tuang khum ngai tuang raeng hei, guang chuina guanglouna kadam kaimei ta lana suaihiam, nang meic khat kai na khatlou kamei ramh nga, ai ni, khatni akai kaikhunc ni, sei tuang Christmas 2024 tuang Christmas tuang duan hei thu, khatni New Year tuang duan hei khou hei thu, suaihiam tei ni akai ni lou ni the twmei tei meic mathiuna, thauna gayna kachak patlouna taanc chuina talouna bam kho twmei tuang the. Meic gayna pi tuang program tuang check pak hei sinna bam khang the. Kummei ta kathei hang tei phau khou tiu, hei kahu khou ding a bam bammei guay hei kazanc nai lana pai makmei tei, meic mi zaeng sim tuang de, kummei zaeng rui na hei tei meic gayna nai ta thay bam tuang di the. Kummei zaeng rui na zanc hyloumei nunc thu compulsory the. Guang zayna guang lana khou hei suan chuina suanlouna bam khou hei na ram nga, nkhavlou zimei ai ni suan khavlou ni ding e, anac nunc ta suan khavlou ni ding e, kumna the chai kaina nunc ta suan khavlou ni ding e twmei ganv thay pi hang rui na bam khou diu. Kumna the, puipu pi hang rui na bam khou diu, chabuan pi hang rui bam khou diu, meic mathiuna neihlouna, ngai chuina ngai kai khang siamlou kho twmei tei, kaluaina tithaylou pi tuang the, kaina thungc ku the. Information hei baihmei tei aniu mathangmei tuang program ta takai datmei sw kho. Tau thu aniu khang nuh gaymei lu, prayer warrior ta kaniw khang tei kaganv tiilou the. Tho, prayer warrior pang tei. Prayer warrior tu, lusuanmei guay tei guang tho. Suan thay makmei ni guang tho. Suan thaymei ni guang. Mei na thay ra khwan de. Karung ku ding la khou na. Karung ku, ku. How ga gay ma khou kuni no. Twna ra nang ganv ra di ke. So parai ni ku di ku di ku di ku. Sa la ku he. Hei ho, kahung khou ni hei. So, aniu thei ku di. Durian nu. Dine baru na. Oh. Hoi. Revival lu kaseng 103. Kandih ba guay phungc khang, maansei guay ta gulou khang, Ravguangc khanamei Jisu Khrista ta pualou the, Bethlehem khou. Mei tang khou tei kalun gaymei guay tei lelou tho. Kandih ba guay phungc diu khang, maansei guay ta gulou khang, Ravguangc khanamei Jisu Khrista ta, Ravguangc khanamei Jisu Khrista pualou the, Bethlehem khou. The, Bethlehem khou. Tii neihlamei cham gay liang e. Kabam kathuicna khou. Kabam kathuicna khou. Kata thay makpui bam kathuic khou. Kata thay makpui bam kathuic khou. Thau la dinc duan di khou. Nang lev niwmei guayna rui. Nang lev niwmei guayna rui. Kabam khou bammei guay ta. Kabam khou bammei guay ta. Poubauhmei Ravguangc ta laalou diu khang. Poubauhmei Ravguangc ta laalou diu khang. Pualou the, Bethlehem khou. Pualou the, Bethlehem khou. Tii neihlamei cham gay liangmei hei. Tii neihlamei cham gay liangmei hei. Kabam kathuicna. Kabam kathuicna khou. Kata thay makpui bam kathuic khou. Kata thay makpui bam kathuic khou. Kana dinc duan di khou. Kandih paap khou maan bammei. Kandih paap khou maan bammei. Zinghmei khou bammei guay ta. Zinghmei khou bammei guay ta. Bangzau lana, nang lungcziam mak nga cho. Tung pat diu khang tat di khou. Tung pat diu khang tat di khou. Tii neihlamei cham gay liangmei hei. Tii neihlamei cham gay liangmei hei. Kabam kathuic. Kabam kathuicna khou. Kata thay makpui bam kathuic khou. Kata thay makpui bam kathuic khou. Thau la dinc duan di khou. Ani hei, hei. Mpeyna thumc ku e, prayer warrior na nuh gaymei lu, suan suina sualam khang ta, Ravguangc rui nangniw khang ni panty lungsingmei tiiloumei sw puni tho. Mathangmei tuang ta takai dang swlou kho. Offertory prayer ta aniu pu swmei, Peace Pou, Home Evangelist kummei Ravguangc laalou pu tho. Prayer warrior thu, talung gana twna, lu khou twna, swmei ruang swn diu phey pheu ning the. Ravguangc ta thungc kulou da khou, kaipat tiiguangmei mei nunc khou, Ravguangc khou na ai rui na, guay ni thun na kalumlou pan the, kalum khou. Tingkauh thangc bammei, aniu Pu Ravguangc, suaihiam kaipouc, Bauhmei Zauba Ravguangc ta daihna thungc ku the. Nang zauzian paan khou nang kakum kaganv gaymei ni tiilouna, asei ni aniu guay khang nang pualoumei tuang tingmik gaymei aniu panty sansaeng khou zalou ganglouna asei hei Christmas nang pualou the, neihloumei tuang chuzaenghmei guangc pualou the twmei tuang khum ngai hei, aniu khang kandih ramh khou katuak katimei khou rui na kalou gulouna, aniu khang pum gay rari gaymei tiilouna bam kan ta thungc ku the. Aniu guayna khang sei hei tingmik kathanc gaymei, Poubauhmei nang na pualoumei tingmik khou, kapumc kapumc khou kakhang kakhang pumtan tiilouna, nta lamei kaguayna khou, Ravguangc nang na tiiloumei tuang kaipat, Syan dui pu ni thay mak ge, khouringh khounou ni thay mak ge, phulen phulu ni thay mak ge, heikummei guay hei Ravguangc na khang the twna, Poubauhmei Ravguangc nang rui na pualoumei timing tei, agau rui tiguanglouna khang ta kalum kaimei kumna, asei ni nai bammei tuang, pu rui guay hei Poubauhmei Khrista, aniu nang the mak khwan sini, nthan mak nga tii pat pun khwan sini. Pu Ravguangc nang laa thaulouna, mi tuang pu rui guay khou, syan dui kumna nga thei, khouringh khounou pu rui guay khou, Poubauhmei Ravguangc nang suaihiamlou tho, twna nang bangc khou chalou the. Hei ramei Ravguangc aniu guayna, duang panty khou ni, pum gay rari gaymei pumtan ni tiilou da ro, panty lungsing ani kakum ganv khou gayna tiilou da ro, sei na nang rui na, nang pualoumei tingmei khou gayna tiiloumei kumna, Poubauhmei Ravguangc sei aniu khang tii patna, nai bammei tuang kaganv kumna guang da nimei 2025 khou ni, hei khang suang gay ranmei tuang tini, Poubauhmei swan ni ta nina, bammei tuang panty swna bammei khang maansei kathuicna khou ni, panty lungsing a Ravguangc ta thungc kuna, neihloumei panty swna lungc tan ta bam khang, guang mak gaymei aniu guay khou ni nang suaihiamlou o twna khou nei tuang the. Tii bammei pu rui guay khou, Ravguangc nang bangc di khang sinsw pui makang khou, guang ni kagaeng gaymei, Poubauhmei nang hymdaihmei khang tiipiulou pu diu khang, Pu Ravguangc nang Mpouh Jisu nang khou nai e. Amen. Thungc ku the, Pu rui na kalum suina kalumlou khang ta. Tau hei Bible pamei ganv, Miss Duanzaengliu Gaengmei kakhang tei kaganv tiilou the, kumna ai rui dingthau dap mak sina pari, ai scripture reader pui tara pa luilou kan tha, pari pou tara kaganv laalou nuh the. Meic guayna rui zauc chamlou khang, Reymei John 4 tuang 9 khou rui 11. Reymei John 4 tuang 9 khou rui 11. Kapaan rui aniu ringhmei laa kandiu khang Kanac Mpouh kalu akhatnamei ta mbaanv khou ndiu guangna Ravguangc rui aniu ta nzianmei lianlou e. Aniu rui Ravguangc ta nzian tuang hamh e, tiki Ravguangc rui aniu ta nzianpui zaeng rui aniu paap guay tikuaklou khang rui Kanac Mpouh ta ndiu guang the. Nzianmei kiu hei mi hei the. Nzianmei thiu, Ravguangc rui aniu ta mi kumcna nzian e thei, aniu ni khat khat ta nzian nipui thau e. Reymei John 4 tuang 9 khou rui 11. Swloumei kathuic khou suaihiamlou towmei sw diu. Guayna pi bum kai the, Ravguangc ta thungc kulou khou. Kaipouc, ringhmei Ravguangc Poubauhmei Jehova, Apu ta thuanc ku e, nang tuang charymei zauzian pang khou rui, sei kum 2024 tuang Town Baptist Church tuang twna, tingkum phay khatna akhat tuang, neihlamei tuang Christmas tei aniu ta phungclou dana, Ravguangc nang ta buan bam khang, nang tuang latkaeng thanmei aniu kathayna, nang tuang lu gaymei ta suanna, Ravguangc nang khou suaihiam lana bam khang, tiilou mak khang ta thuanc ku pui tuang the. Maansei lakhwan gaymei khou, ringhmei Ravguangc aniu pumcmei ni lungning aniu tuang du guay ringhpouc baanv khou swlou e. Guangna bammei, mei na kata nang thiammei daihmei guayna ta, ringhpouc Ravguangc na ruina healing swlou o, bam gayna bammei suaihiam laa towmei tuang Christmas tei ti swlou Pu Ravguangc le. Nang tuang thukmei tuang latkaeng khou aniu kathay pum khou, bumaengh kazauhna kathaylou pu o. Kaipouc Khrista zanc khou thuanc ku nei tuang e. Amen. Sei kum hei aniu December tarik 1 tei, reyliangmei tuang Sunday swna, aniu celebration swlou the. Mi tei first Advent Christmas twna aniu celebration swlou kan the. Khoutei ni, Ravguangc tuang lat gaymei tei kumna raclou the. Kumna rac ku kanmei tuang latkaeng guay tei, tabui khou ruina base sw tu tiki, God's love, Ravguangc ramzian twmei khou ntaw hei, aniu tuang scripture reader pa pakamei pui ruina paloumei tuang khou tei, mi khou tei base swna, topic tei bai baina bam khou sini, mi tuang topic khou tei keylou khang, speaker nunc guay ruina mathang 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 tei kumna Ravguangc tuang e. Heikumna program committee ruina kaniw tamloumei khou tei guang khang tei, tarik December 1 nungc tei ruina kumna tam guang tu the. Aniu rui mi tuang banner khou tei zauc e tu the, mi tuang Bible bam tei aniu ruina how ta the. Mi khou tei aniu nzianmei oja nunc guay ruina mpeyna speaker nunc ruina pari tei ravsuina kumna raclou e. Kumna December kan, tachat nungc, mi tei ni Sunday kaneimei, second post Advent Christmas tei kumna swlou dat kan tuang the. Kumna mi tangv na tei 15 nungc tei nina kumna laukhwan tingzin tei kumna bamlou dat kan tuang the. Kumna mi nungc tei ni Ravguangc tuang lat gaymei tei aniu tuang oja nunc guay ruina kumna raclou dat kan tuang the. Mi tangv da tei tarik 22 nungc tei nina aniu Sunday nungc tei Ravguangc tuang lat kang gaymei tei kumna share swlou dat kan tuang the. Mi tuang theme khou rui rana, katuang katuang tei theme tei katana bam, topic tei bam sini theme tei thu, mi tuang theme khou tei kumna taguang kan tuang the. Kumna dula nungc 24 nungc hei tingzin tei ni aniu service gaymei tei kumna laalou the. Kumna taw hei laukhwan ganv khou mi tuang, aniu tuang Christmas tuang theme khou tei ruina aniu celebration sw khang Ravguangc ni kadaw gaymei tiilouna aniu tuang scripture reader pui ruina palou kan the. Kumna program committee ruina kaniw rui expect swna swloumei khou tei ai ravtang thay mak ge. Kummei ki kaniw rui lwm gayna mi tuang topic khou raclou o twna samei khou tei katina kha slide baihmeina rav bam khou ni nuh the twna kumna ning e. Kummei ki aniu ruina mi tuang theme khou tei zauc gu de re tw the. John 3 tuang 16 khou tei Ravguangc nina kandihmei ta heidi kam zian the. Zian pi zaeng khou rui Kanac Mpouh Jisu Khrista khatnamei tei tei tiilou e. Kumna kakhou lwmloumei guay tei thu thei sinina ring dat puni the twna saloumei tuang latkaeng khou tei mi khou tei ruina base sw lana mi tuang topic hei lou thu khang the twna kumna lwm e. Kumna taw hei reymei tuang John khou chapter 4 tuang verse 9 to 11 khou sa datmei tei ni mi tei kum mahakna kumna salou dat tuang the. Kum zaeng khou rui mi tuang topic khou tei ruina meic guayna khang Ravguangc ni sem gayna tiiloumei sw pu diu twna kumna salou ni e. Mi ruh khou tei rui mi tuang nzianmei tuang cham kiu tabui cho twmei hei nzian e thei thu tabui sw ni cho twna sa bammei tei ai kala tei nina salou palou kanmei khou tei nzian e thei thu aniu lungning sing ruina kata nzian e thei thu kalatpiu ni ne. Kumna kalatpiuna bammei tei tei kamei ruina nzianmei e, kamei ruina thayloumei e. Aniu example kha khou aniu nac nunc, aniu tow nunc hei aniu daeng khou latpiuna bammei tei thu aniu ta nzianna faithful sw the twna aniu rui thungc kuna bam e. Kummei ki kum riu de, ta riu de twna samei ganv khou kaniw rui latpiu makna zuangna ta bam kan e tu the. Kumna kathei swsina ta bam kan e the. Kumna thei marammei tuang how tu how zangna ta bam kan e the. Mi na hei latpiu makmei, kapui kapu latpiu makmei, kapou kapei latpiu makmei twna aniu ruina lungpuakmei, nzianmei tei sini karaeng patmei, latpiu makmei na ta thu nzian mak ge twmei hei mi nganv tei nai kan e. Mi tei kumna sei hei Ravguangc tuang latkaeng khou ruina sana bammei hei aniu hei Ravguangc sam kumna aniu rui nzian rey twna ramh the. Kummei ki kamei ruina nzianlou rey pu tuang the. John 3 tuang 16 khou sa bammei tei Ravguangc nina kandihmei ta heidi kam nzianlou e twmei tei aniu rui kata nzian twna kamei rui nzian tuang ramh mak ge. Kummei ki kamei rui aniu ta nzianlou rey tuang the, heidi kam nzianlou rey tuang the. Kum tang datmei ta ruina sei hei aniu kata laalou dat tuang e, kata thalou dat tuang e. Kum zaeng khou rui kata nzian ni tei thu kamei rui chwnmei khou tei, kamei rui ningmei khou tei lungc thu de twna aniu khang tiilou tuang the twna kumna ning e. Kumna kamei rui nzianmei tiiloumei kiu aniu ruina Luk tuang chapter 2 khou pana bammei tei ai ntaw ni kum palou dat khou, khoutei baanchara tei rui kaniw khou sa the, nangniw ping riu, layla daihmei cham ai nangniw khang phungc guang e. Mi tuang nzianmei tuang ki tabui cho twna samei ganv khou kamei ruina daihmei neihlamei cham ai rui nangniw khang phungc guang the, mi kiu nzianmei tuang cham the twna sa e. Mi hei meic guayna khang e, mi chang mi khai sw mak ge, gaanv khatna khang ramh e, kata thaymeipu khang na ramh e, thaymeipui khang na ramh e, kummei ki kandihmei maansei kathuicna khang phungc guang tuang e. Mi kiu thu asei hei David kaidai khou nangniw khang guloumeipu pualou bam the. Kamei Khrista Poubauhmei e. Poubauhmei rui nzianmei, kamei rui nzianna kung kadanmei kiu tabui cho tw tiki, ai rui nangniw ta nzian e twna sa bammei kiu tabui cho tiki, tingkum 2000 hu thangc tei aniu rui sana bammei Israelmei tuang kandih twna sa bammei Bethlehem kaidai khou tei heipui tuang launa khou tei ruina Poubauhmei Khrista ta pualou bam the. Mi tei meic kathuicna khang ni the, ganv khatna khang ni ram the twna tingkauh baanchara nunc rui sana bammei tei sei hei nangniw khang gaymei cham neihlamei cham phungc guang e. Mi kiu thu nangniw khang Meic Nac Mpouh Khrista tei pualou bam the. Sa bammei tei sei aniu nzianmei sa bam kiu tiilou tuang the. Aniu ni nzian e thu mi tei kum ni the twna sa tuang e. Kum sa e, aniu ni nzian e, Ravguangc ta nzian e thu mi tuang nzianmei tuang taanv tei aniu taanv khang kata kalatpiu khang akhatnina kata thay the. Ravguangc sa tuang the. Mi tei aniu tuang sei thu aniu ni, saramei la khou rui ni, nthanmei zingbangc lu suana bam datmei tei, mi tei kumna kaniw ni celebration sw bam tuang the. Kumna aniu ni, celebration swna bam tei, zingtung khou rui na, Poubauhmei Khrista kalou e twna, zingbangc tei ni aniu, kakai kai khou, kumna tei mi tuang bam khou celebration khwan. Ntaw thu Khrista rui pualoumei tuang kalan, lakhwan padat puna, mi tuang tei, neihlamei tuang, birthday tuang celebration tei, kumna sw dat kan. Kummei ki kala, zingbangc tei thu, pung khat kanei, baro kap khat tei thu, Khrista pualou the, twmei tuang. Mi tuang celebration tei sw tuang the twna kum sa e. Mi hei kabah kiu, mi tei thena kumna, salou e. Thayna bammei tei, ai kasa kumna, highlight swna, kum sa bam tuang e. Padeihmei khou rui, zauc de rei tu the. Maika tuang, panguh tuang kanei khou tei. Akhatni Isaiah tuang, chanei tuang ruhna padeih khou tei. Babaihmei khou ni kumna zauc gung e tu the. Mi khou tei kumna salou e. Sa kasuakloumei kiu, Jerusalem, Ephrata nang hei, Juda khou nthiamlengmei kaidai akhat e. Tiki, khou rui, Israel ta guloumeipu lungc guang puni. Khatni kakai khwang tei rey nungc kin thangc rui sui guangmeipu e. Isaiah khou tu rui na sa tei khoutei ni kumna sa e, guang the, ringhpouc kamei kahak rui, ndat khang tiilou puni the. Madatmei tuang khat talou puni, mi kiu liuchang khat rui kapumc ritna, nganv khat puan puni the, kazanc Emmanuel twna kaw puni e. Kaniw rui na lwm gayna bammei hei, Israelmei ta guloumeipu guang puni twmei saloumei khou hei, Israelmei hei charynna lwm gayna bam tuang thena kum sa e. Kazaeng kiu thu, Israelmei hei, meic rammei tuang bangc swna, Babylonmei tuang bangc swna, kaniw tingkum riksanei dou bamlou e. Mi na rama Egypt kandih khou rui na guangmei tei, Egypt khou tei kaniw bangc swna guang tuang e, khou tei bangc swna lungclou e. Kumna tingkum phay padeih dou, khou tei kumna kaniw lungclou tuang the. Kumna changkui khou guang damei ganv khou tei, kaniw ta rih swmei twmei hei, Kanan kandih guang tang nimei, charynna rih adaw guang the. Kumna Jordan kang guang ramei ganv khou tei, kaniw guangna, khou tei ni guangna adaw dat di e. Kumna mi lung khou tei gu datmei ganv khou ni, kaniw adaw dat di e. I kumna Kanan kandih guangna, batangmei khou tei nina guangna adaw. Jericho khou, Ai khou, adawmei na tei rap mak ge. Jordan kang guangna, Jericho khou, Ai khou guangna adawmei na rap mak. Israelmei tuang kandih Kanan kandih khou tei guang rammei ganv khou ni, meic rammei, lungc bam reymei, nagei timei thu, hei kaniw tei guangna rih sw dana kaniw ryanrana guang. Kumna lungc guang dana, mathang mathang guang dana, bam datmei ganv khou tei ni, ntaw hei kaniw Ravguangc tuang lat tei piu makpui zaeng khou rui na, Babylon kandih khou, tingkum riksanei bu hei kaniw bamlou dat the. Kummei kiu thu, salou kummei, hei ganv khou, iu khou tu rui salou kummei, Isaiah kaniw rui, hei khou rui na, Micah kaniw rui, hei khou rui Zechariah kaniw, muhzwng nunc guay rui na, mbuna salou kummei tei. Nangniw ryanrana bammei ganv khou, nangniw ta guloumeipu, guang pun puni de, twna, kaniw guay salou khou rui na, mi hei nsei dau, samasa pum khou, Khrista rui pualoumei ta tei, kaniw ganv sa thu accept sw mak tuang e, twna kumna sa e. Kazaeng thu, zimang tei, aniu tuang speaker sa kummei kumna, tingkum phay padeih dou hei, Ravguangc nina Israelmei ta kachulou dat mak ge. Kalam thu kaniw guay, galou rap twna Malakai rui na, muhzwng rui na, lui tangna galou twmei ganv khou tei, kaniw guay ti hei, Persiamei rui na, kaniw ta sinna bam tuang the. Mi tang de tei, Syriamei rui na, sinna bam tang tuang the. Mi tang de tei, Greekmei rui kaniw ta sinna tuang the. Hei kumna kaniw ti hei, bam kumna guang tuang the. Kumna Greekmei rui sin bam khou tei, Egyptmei rui na kaniw ta sin de re. Kum ti thu, meic rammei bangc khou, kaniw bamzing, bamzing bam nina, ryanrana guang tuang the na kum sa e. Kaniw ta sw kasiloumei, kumna gay the kaniw tuang ning sw ngam makmei, independent phang makmei, khou tei bam bam tuang the. Nsei hei Nagamei rui na, independent ntaanna tingkum riksanei bu guangna bammei hei. Aniu ni, aniu ning sw nimei, aniu rana, aniu tuang tu nimei, aniu rana, aniu ta zang nimei, kumna aniu rana, aniu ta syan dui na bi guayna sin nimei, mi tuang taw, aniu tuang kandih ti, kaguay ti, aniu rui sin nimei tuang ganv tei. Tio twna aniu ni nei bammei tei kumna, Israelmei nina, tingkum hei zu twna guangmei tei, tingkum phay padeih, Ravguangc na kachulou makmei tuang dak khou guang datmei ganv tei ni, kandih akhat rui na, silou dat, silou dat, silou datna guang tuang the. Kummei ki, mi ganv khou tei sangay nangmei ganv sa rui na, kaniw tuang Christianmei tuang, Israelmei tuang ravchap, Jehova ta kalummei tuang ravchap thu, muhzwng nunc guay rui na, Phariseesmei nunc rui, Sadduceesmei nunc rui, Essenemei nunc guay rui, Zealotmei nunc guay ruina mi tu sinlou thu de twna sinlou twna revolutionary patna kaniw ni underground peyna kai tuang the. Kumna underground kaina kaniw ni ari adawna Maccabeesmei tuang ri twna sa bammei tei mi kumhmei tuang ri guay hei adawna adawna kaniw ni guang tuang the. Kumna adawna guangmei khou ravchap thu Levimei kai nunc rui sinlou tho lou twna kaniw guay sinna guang tuang the. Kumna mi dak khou tu rui ntaw Phariseesmei, Sadduceesmei, Zealotmei kaniw, Essenemei kaniw pageymei tei mi khou tu rui kaniw ni pagey tuang the na sa. Kalam thu, ansa ruina orthodox swmei, ansa ringcthau damei ta lam makmei, ansa ringcthau damei ta lammei, ansa ruina rih sw ni de, aniu ning sw ni de twmei, ansa ruina numbang kaina revolutionary swmei kaniw tei ni mathang mathang kumna guang tuang the na kum. Kumna kaniw hei pian mahangna lungc guangmei ganv khou, mathang khou tei Greekmei rui Alexander rui silou tangmei tang bam dat khou tei Rommei rui kaniw ta guangna occupy sw dat the. Kumna Rommei ruina kaniw ta sinna bam rap twmei ganv khou tei Herod kaniw ti hei, guang ruina thau guang dana Jerusalem hei, bam dana Judamei tuang governor swna bam datmei ganv khou tei Poubauhmei Jisu Khrista puan rap tu tuang the na kum sa e. Kumna uza nunc rui sa bammei tei kumna puan rap twmei ganv khou kaniw ruina lwmmei hei tabui kumna lwm bo tiki muhzwng Isaiah rui salou kummei, Zechariah salou kummei, Micah rui salou kummei, hei khou ruina babaihmei nunc salou kummei hei guay ta kaniw nimei thu Jisu puimei, Jisu twna puan nimeipu, akhatnina kaniw ta guloumeipu, Emmanuel twna sa bammeipu thu guang kai khou rui tanmei bauhmei khou ruina guang puni twmei kaniw tuang machun rigun the. Kumna zauczihmei guay ta dap ra kei puni, zauczihmei guay swmei ngam puni twmei hyloumei lat tei kaniw thu mi tei lwm tuang the na kum sa e. Mi kiu ruina, aniu ruina, mi tei factor khat the, factor kathumh nai, kummei ki kaguayna ta ai ra lak khe, kummei ki kaniw rui expect swmei tei mi tuang standard khou tei Poubauhmei Jisu Khrista ta tina pualou puan gu mak khe twna sa e. Kumna mi tuang guay ta saloumei thu Ravguangc ni thu Ravguangc tuang guangcdic tuang khang guang nimei tuang future khang kaniw salou tuang. Kummei sa tiki kaniw ruina expect swmei, kaniw rui accept swmei thu Jisu ki pualou ra bi thei guang kai khou rui tanmei bauhmei puan ma, kapumc tanmei kumna ta thei heimei ting tangmei ki puan ma zauczihmei guay ta alai ngamna kaniw ningtha swna freedom, independence swna kaniw lungc pung the twmei tuang machun rigunna bam khou tei Poubauhmei Khrista rui icham chammei khou niamh liangmei khou nkhamh kai liangmei tuang lulung khou tei hei khou ruina guay kuan khou pualou twna guay kai khou pualouna hei khou ruina guay khang gimei tuang kuak khou tei nziloumei tuang lulung khou tei kaimei khou kaniw tuang expectation tei hamhna na khung the twna kaniw rui sa e. Kumti bi zaeng khou ruina Israelmei ruina Poubauhmei Khrista ta reject swna deny swna bammei tei mi tei factor khat khung e twna kum sa e. Factor kathumh daw nai kummei ki ni ta ra lak khe, kumna mi tuang factor tei akhat khung e twna kum sana bam e. Kumna panguhmei khou rui, ai rui share swlou dat nimei Gospel synopsis twna sa bammei tei tei Gospel padeih twna sa e. Kummei ki Gospel padeih khou aniu rui zauhmei ganv khou, Mark le John khou thu pangpang hy mak e. Mark khou kataleina hylou e. Kummei ki John khou thu, Gospel John khou thu Poubauhmei Khrista rui pualoumei tuang hei hy mak e. Kumna latkaeng khou ruina kum thau kammei tei Poubauhmei Khrista rui tandai taloumei, sumei nuhmei guay ta tigayloumei, akhatnina theihmei ta tiringlou dammei, akhatni kakhou lwmloumei guay tingsaengzaeng ringcsuang nimei mi tuang tei John rui thu emphasize sw ta kan e. Kumna Mark ruina emphasize swmei hei tigaymei tuang lam khou, healing tuang lam khou Mark ruina gayna kamei emphasize swlou e. Kummei ki Matthew kanei Luke rui thu Poubauhmei Khrista tuang genealogy, kapui kapu kapouc kapey rui lungcguangmei tuang history tei kanei ruina gayna hylou e. Kumna kaniw hei Luke hei thu samasai thei Poubauhmei tuang sibo ramh mak ge tu e, disciple ramh mak ge tu e. Hei khou ruina Paul kanei thu Poubauhmei Khrista tuang disciple ramh mak ge. Kummei ki katang dat tu ruina Paul ruina ai ni Poubauhmei tuang disciple de twna kamei rui sa dat tina de na kum sa e. Kummei ki Poubauhmei ruina ringcna bammei dou tei thu kamei Poubauhmei tuang disciple swlou mak ge. Kummei ki Poubauhmei Khrista tingkauh kuna ku kamei thei thangc ruina kata thu kaw dat tuang de, invite sw dat tuang de. Kumna Ravguangc nac sw khang khatni Ravguangc tuang latdiu ta khang kata thu invite sw dat tuang de na kum sa e. Kum ti bi zaeng khou ruina mi tuang lam tei kamei thu detail tei hy mak ge. Kummei sa tiki Luke rui thu Paul theilayna ta bammeipu de, kummei ki kaniw tuang sibo nunc guay le twna kachu lana pary ra lana, hei khou ruina Mary kaniw, Joseph kaniw guay ta pary rana kaniw guay lungcna bam datmei ganv khou tei mathang mathang thu sa bam dat khou ni nuh e. Kumna thei kapui kapu thei ngam tu ruina baihmei nunc guay rui salou de twna mi khou tei ni kumna ra bam khou ni nuh e twna kumna ning e. Kumna kaniw rui ncham cham mak mak e. Kummei sa tiki reference thu zauc de re tu thei, aniu Thow reymei tuang Bible khou tu rui, thow reymei tuang Bible khou saloumei tei mi khou tu ruina, chapter 3 tuang verse 15 khou saloumei khou tu ruina, Ravguangc ruina saloumei, suai mak nga nangniw ta gulou damei, kalou damei, tina lungclou puni de, twna kadiloumei khou tu ruina, mathang, mathang, mathang tei guang tuang the na kum sa e. Mu kumna kandih hei, mata khat thu, kaniw ta galou bam khwan e, kumna kaniw kazaeng thu kaniw latpiu mak pui zaeng khou rui, Israelmei nac nunc guay hei, kumna latpiu mak bam khwan e. Kummei cho tiki, mi tuang ring tei, sui dat, sui dat, sui dat, sui datna, Poubauhmei Jisu Khrista hei, guangna pualou dat tuang the, twna. Mi tuang gospel kaguayna khou tu ruina, aniu zauc tei, Mark, khatni Matthew le, khatni Luke tuang gospel kanei khou tei, aniu rui zauc tei detail tei kumna nai e. Kumna mi tei Poubauhmei, pualoumei hei kaling chakna salou kumna khou tei, pualou bam tuang e, kumna aniu mi hei sei hei celebration swna bam tuang e. Kumna charukmei khou ai salou de nimei ruina, akup mak, mi tuang hei thay nthan pat kan tu cho twmei tei, Magi nunc guay ruina, Magi nunc guay ruina, kaniw kathayna guangmei tei, sei hei khui aniu rui zauc ku e tei, star ni na gay puni the, zauc ku e tei alau nunc guay ruina, how the kumna kaipat ni thanglou bammei hei gifts twna sa bammei tei, mi hei aniu twna ganv nunc guay rui kaniw kasiamhlou bammei aniu how e. Mi kiu thu, mi tuang star hei tabui cho twmei ganv khou, mi hei ningtingmei nunc guay ta zayloumei, chang dincloumei kiumei the, gaanhmei the. Kumna kaniw star tei thu gaanhmei e, kumna kaniw ruina chang dinclou twna, Magi nunc ningtingmei nunc ta ni public thangc ruina kaniw guang tuang e. Kumna guangna Poubauhmei Khrista ta guangna kalum tuang e twna. Kumna kaneimei ruina aniu zauc dat pui the, mi tuang duam duammei kaipat twna sa ra khou, mi tuang kaipat hei kaniw ruina Poubauhmei Khrista khang guangna kalou dat tuang the. Kaniw khou naimei, phungc guangmei, gayliangmei, kaipat kathumh tei Poubauhmei Khrista khang kaniw rui guangna kalou dat tuang e. Kumna sa e. Kum zaeng khou rui aniu nzianmei nunc guay, sei hei guangmei hei, aniu rui Christmas twna sa bammei tiipat pi tuang ngai thena aniu rui sa bammei tei kiu the. Kazaeng kiu thu, Ravguangc rui Kanac Mpouh Jisu Khrista khatnamei ta, Kanac Mpouh khatnamei tei tiipatmei tuang ngai dai e. Mi zaeng khou rui aniu ni, aniu khou naimei, aniu khou, aniu machutna bammei, aniu rigunna bammei, silan ni thay mak ge, napbi ni thay mak ge, aniu lung ni thay mak ge, aniu tuang chwn ni thay mak ge, heikumna aniu tuang pumtan ni thay mak ge, kumna ge thei nai bammei kaguay hei Ravguangc tuang e twna Ravguangc khou surrender swna tiilou ni tuang e. Kala tei pa kamei khou tei thu, sama sa the, nangniw tuang silan ta ramhmei, nangniw tuang napbi ta ramhmei, nangniw tuang lauziu ta ramh mak ge, kumna ke nangniw ta de twna Bible rui kum sa e. Kumna sa e, aniu ruina kaling chakmei celebration kiu sw tuang de. Anei tuang pum, anei lungning, anei tuang chwn, anei tuang du guay kiu, anei tiipatlouna nsei celebration sw bam tuang da cho twmei hei aniu zauclou khang nai e. Ai Matthew tuang chapter 2 tuang verse 1 khou ruina pa kai ta 14 phau tei palou nuh e kum ki hei guay tei pa tang la khe. Nkhou theilayna, neihpatmei thangc rui gaanchuangcna lam kathaymei nunc Khrista Jisu pualou nipui bam gaanchuangc rui chang zaylouna Jerusalem guangna guang Herod khou than e tiki, Herod thay mak khwan e. Kumna kaniw Bethlehem thangc tana, guay kai khou Khrista Jisu pualoumei howna kaniw lankhuk kacha kaphut agau phungc guangmei kaniw kaipat tiilou khwan the. Kaling chakna Khrista Jisu pualou chang the twmei mi tuang Magi nunc ganv thumhmei ruina nthanna aniu khang dinclou e. Nzianmei nunc guay, Herod kamei thay mak khwan e, kummei ki katuang muhzwng nunc guay ruina kathayna, muhzwng nunc guay rui hyloumei tuang Bible latkaeng tei kathay dat pwkhou pualou puni the, hei khou puanimei bam kiu tabui khou cho tiki Bethlehem khou pualou puni e twna salou e. Twna kaniw katang khou rui pat dat timei zaeng khou rui Herod ruina, kaniw latdanv pat dana alau nunc guay ta swlui sw timei tei kumna pakan tuang e twna aniu rui how e. Kumna ai kala tei ni palou kan the, kumna gospel tuang Luk tuang khou tei 15 khou tei ruina zauc de re tei tei, khoutei lauziu gaenghmei nunc tuang luan tei aniu how dat puni. Mi khou tei kumna hylou bo 15 khou tei verse 2 tuang 15 khou tei ni, kauh baanchara guay tei kaniw khou rui tingkauh thangc tat dat kan pwkhou, aniu Bethlehem thangc tana Poubauhmei rui aniu khou dincloumei ta kiu zauc di kho twna kaniw kaphian the. Kaniw katumna ta lana Mary le Joseph khatni guay kuak khou nzilou bammei ngasana ta ariu the. Kaniw tei, kaniw hei tei how lana mi ngana lam khou tei kaniw khou saloumei tei kaniw rui ralik sik sik lou the. Kumna lauziu gaenghmei nunc tei rui samei pary tei chumei guay ngak the. Mary mi guay hei kalung khou rilouna nkhwanna bam khwan e. Ravguangc tuang charynmei tuang taanv tei maansei nunc khou na ramh mak ge thena, la ai pui tuang tingkauh baanchara nunc guay rui ni maansei nunc rui thunc kumei na ramh mak tingkauh baanchara nunc guay rui thunc kumna bammei tei kaniw lauziu gaenghmei ni cham chammei nunc ramhpuk khou kaniw tanna bammei nunc guay tei chuloumei ganv khou kaniw lungning tei padik thau the. Tabui kum tuang cho twmei kaniw khou lungning gaymei le, akhatni kaniw khou kadanmei le, kaniw khou pakhatmei surprise swmei tei kaniw khou lungning khou pat the. Kum twna kaniw kachang chang ni khum bo tazauc ra kho twna Bethlehem khou tei gumei khou kaling changna kaniw tei Poubauhmei Khrista tei tei kirui gimei kuk khou tei nzilou bammei tei kaniw mik mak rui how the. Heikumna kaniw rui salou de re, tingkauh baanchara nunc guay rui aniu khou salouna guang tuang the twna sa timei ganv khou maansei nunc guay tei chu lana ang nga bam the. Meic nunc rui Khrista pulou e twmei tei thay mak bam khwan e. Kummei cho ki lauziu gaenghmei nunc guay, cham chammei nunc guay khou tei Poubauhmei rui puloumei tuang cham tei tingkauh baanchara rui saloumei ganv khou kaniw guay hei charynna maansei nunc guay tei o saloumei tuang kaling chang thi ke twmei kaniw mei khou ta thay pat la tuang the. Kumna sei nina aniu guay rui Ravguangc ta thungc kum mak khou nai the. Mi kiu thu Poubauhmei Ravguangc Nac Mpouh akhatnamei tei Bethlehem kaidai khou pualou kamei tei nsei hei aniu TBC mei khou ni pualou o twmei hei, pualou the twmei hei aniu sa khang ge nai. Pualou o twna ni sa khang nai. Kummei cho ki pualou the, pualou bam tuang the, nang khang akhang ruina pualou bam tuang the twmei aniu thukna laa khang kage nai the twna kumna ning e. Kazaeng kathu Khrista pualou kamei tei aniu khang the. Meic kathuicna khang pualou tuang the. Hei zaeng khou rui aniu khang ni Khrista rui hei pualou lam pualou kan tuang the. Kumna mi tei sa hei aniu rui celebration sw twna bammei hei Ravguangc kamei mak tei, Ravguangc le nang alungning khou akai khou khatnina, akhou nina pualou o twmei tei aniu Ravguangc ta thungc kuna machutna ri guna mei tuang celebration daihmei aniu sw khang kage nai ding the twna kumna ning e. Nkhamliangmei khou ai rui sa taw lou dat nimei, reydau tuang Christmas le ntaw dau tuang Christmas le twmei tei ai katalena kha kumna tidalou tan tuang e. Origin of Christmas tuang pary thu ramh e ai, kumna mi hei origin of Christmas tu baina nai di e, kummei ki mi hei katina kha slide swmei tuang pary e, kumna mi hei kasa kum salou de. Reydau Christmas thu, Christmas Father kumna lungcsi lungcraumei nunc ta nkhaloumei, Christmas kaipat ti arimei, neihlamei, tiipatmei Magi nunc rui kachak kaphut Ravguangc khang tiipatmei kalingna celebration sw e. Tiki ntaw thu Christmas hei tribalism, nationalism, custom, culture, party, wine with Christmas kalingmei ta swmei ngam the twna meic rammei rui ni, writer nunc guay rui ni kum sa e. Nchumh khang e twna kumna ning e. Rey nungc thu Khrista pualoumei ta katuang maansei nunc guay ruina, katuang simon nunc guay ruina neihla hangna pian hangna laalou reymei nunc guay tei, kaniw Pentecost nungc pakanmei tuang kummei tei charynmei tuang neihlana bam kan e. Kumna kummei ki ntaw tuang ganv khou thu aniu ruina Western tuang pary ni chu e tu the, kumna gay the, ntaw hei Israel kaniw tuang kandih tuang ni, Asia tuang ni pary chuna bam e tu the. Mi tuang Christmas swna bammei hei tuzang bammei rui padik, latpiu makmei rui padik, ai khou ruina latlu gaymei rui padik twna ntaw hei ngaina bam tuang e twna aniu rui sa bammei tei, pary hymei nunc guay ruina sa bammei tei kaling khou ni nuh ding e twna kumna ning e. Nzianmei nunc guay, sei hei Israelmei tuang kandih khou Christmas tei neihlana nchunzana celebration sw bam tuang e. Kummei chau tiki kaniw rih swmei rui, rih swmei rui bomb phaylouna theihmei rui padikna bam tuang e. Heikumna sa e, latrik hymei pu rui tingkum asa makmei ta khou tingkum 165 daw guang ti thu Christianmei hei Europe bei thangc mei nguang kan puni the. Kumna China kandih hei Christianmei gaymei pat pun the twna kum sa e. Mi tw nei Christian pakai pun the, heikumna mi khou tei Christianmei tuang guang kandih tei tina tidai patmei khang swthau pun the twna kum sana bam e. Kum bam khou ni nuh ding e na kumna ning e. Ntaw hei ni khanungc aniu tuang Rome pa tuang speaker swloumei Oja Reverend Doctor Peter Thiumei tw ruina, kamei America khou gudana padat bammei ganv khou kamei rui sana bammei tei kum bam kan ning e twna kumna ning e. Israel celebration swmei kaguayna hei kaniw hei ntaw thu rey nungc dau tuang tei celebration sw mak khe. Kummei chau tiki kabang kabang khou tat lana, gari tuang lana, duithuak pang pang khou tabui sw lana mi tuang ruina gayna pat the. Kumna aniu tuang Christianity guay hei kathuk nai bammei guay tei deep, meaning guay tei maan ngam guangna bam e. Kumna aniu tuang kandih khou ni kumna bam nuh ding e twna sana bammei tei gu bam tuang e. Kumna taw ganv nei ni aniu ni kapang kazang thang tabui bi the twna ngai ta lana celebration swna Christmas the twna ta bam e. Kumna ki Ravguangc tuang lat tei kalingmei tei aniu nking ni makmei ganv e kumna pat ding the. Kum zaeng khou rui mi guay hei aniu sw mak khang Ravguangc tuang kalingmei kamei ruina Kanac Mpouh Khrista na ta aniu khang tiilouna pualoumei tuang suaihiam tei aniu laa khou tei tho. Aniu lungning kaguay hei Ravguangc khou tiilouna aniu tuang chwn guayna aniu tuang du Ravguangc tuang ning e. Ai sei ringna bammei hei nthuan tuang panty tu ai thay mak ge. Nthuan tu ai thei bam khou ni nuh e, mai mak khou ni nuh e, tabui sw bam khou ni thay mak ni nseina ding e twmei hei nsei akhang nsei twmei tuang tim e, gayliangmei tuang tim e twmei aniu laalou khang kena chang the. Lauziu gangmei nunc rui Khrista pualoumei cham chu lana kaniw lauziu ganlouna guangna neihlana Khrista ta kalum the. Aniu ni Christmas khou Khrista pualoumei ta rigunna, lungning nthanna, kalingna, Ravguangc ta thuanc kuna kakhou kakhou naimei gayliangmei kapat phungc guangna chakhwang champouhna celebrate sw khang nge twna machut e. Christmas suaihiam meic guayna khou naimei sw kan ni tho. Amen. Thuanc ku hak the, aniu tuang pari pouc ruina pari ravchuina raclou kanmei khang ta Ravguangc rui karuc khou ni suaihiam khatni panty rari gay panty lungsingmei tuang suaihiam tei tiiloumei sw ti tho. Kumna tii ningtow liu ni e twmei thu aniu heipu tuang program luai bam sini, lu ai aniu ngai lu ai swan bam puni twmei tei kaluaina salou dam tuang the. Kumna tei aniu luai patmei lu khang music team ta ruina guang a zaylou dat khang request swmei tuang the. Lu tei Chuzaenghmei guangc puan e, Christian charuangc lu karan khou ta number 11 puni, kumna kathanc khou ta number 3 puni. Lu ta how themei guayna Ravguangc ta chakhwang swmei swna dingthau dana swlou cham kho. Hei tei ramla liangmei Kanan ram e. Riatloumei di khou riatloumei guangc puan e. Hei tei chuzaenghmei guangc Ravguangc nai e. He lungneihla khou chuzaenghmei guangc puan nunc, neihlana swan khou, lungluanna thuan khou. Zat kapwm khang rui puan tuang e. Dungc kailou dat kan ni the. Music team ta ni kaluaina thungc kulou dat ni e. Kumna aniu mass prayer sw mak mu khou prayer points akhat kanaina salou ni e. Asei timik neihmik khatni aniu khang pum gay rari gaymei tiiloumeipu Ravguangc ta thungc ku kaluailou dat kho. Kumna asei tingzin ni program takai dat bam puni, nthuan ni takai dat bam puni, program tei thuina takai khang, mi khang ta ni kalumlou dat kho twmei ta salou kaluaina tuang the. Heikumna prayer request tiiguanglou bam e. Ntang Guangliu Jessica Kamei, daughters of Mr. and Mrs. Azo Kamei, katuang first year MSc nursing completion swmei tuang khatni birthday kumna katuang taguang nimei tuang duan guay khang kalumlou o twna, offering ni gayna tiilou bam e, mi khang ta ni kalumlou kho. Kumna Kaine Pingliu and family twmei ni, hei ni offering gayna thanksgiving tiilou e, mi khang ta ni kalumlou kho tw tuang the. Kumna babaihmei kage naimei kamei ningningmei kalumlou kan ni tha, ravsuai ta thu aniu tuang pastor pari pou tu ruina ravsuai ta nimlou puni the, kalum kho. Aniu ta dampou, ringhmei Ravguangc Poubauhmei Jehova, nang rui aniu ta hei di kamzian pi zaeng khou ruina, nang Nac Mpouh Khrista ta tei aniu khang thau guangmei tuang ngaidai tei aniu ngaina bam e. Mi hei aniu khang na ram e, zaat guayna khang, maansei guayna khang, Poubauhmei rui michang mikhai swmei tuang mana tiilouna, aniu chui makmei pamei ni laatowna bam khou tei ringhpouc ta daina thungc ku the. Charyn e, Poubauhmei nang zauzian khatni nang tuang suaihiam tei. Kumna reydauh tei thu Bethlehem khou pualou e twna aniu rui sana aniu pupouc ni mak khwan e kum ki, Poubauhmei sei thu, aniu kaikhunc khou, aniu lungning khou, aniu tuang church khou nang pualou the. Charynmei Ravguangc tuang zauc suaihiam ning the. Aniu nang Ravguangc Nac Mpouh Jisu pualoumei tuang suaihiam tei aniu meic guayna laatow khang Ravguangc na suaihiam buna tiilou o. Kumna Ravguangc rui sei, lungcgaymei nunc puni, lungcsimei nunc puni guang lana kaniw khou naimei kasang tei phungc guangna Ravguangc na ta kalum e. Aniu ni sei hei Ravguangc na ma khou guangna kalum bam e. Aniu lungning, aniu tuang tu, aniu tuang chwn guay phungc guang e, Ravguangc na rui piulou o, suaihiamlou o, khatni zauzianlou o. Aniu tuang chui mak guay thu kalou pu twna ringhmei Ravguangc na khou aniu khou ni rap tei. Aniu meic kathuicna rui machutmei le rigumna huayney kan e. Kumna taw kanei Pingliu, aping a kakai kakhunmei rui Ravguangc na ta thungc kumei tuang offering gayna tiilou e. Kumna kakai ta Ravguangc na suaihiamloumei zauzianlou bammei ta thungc ku the. Guang nimei tuang duan khou Poubauhmei rui gay rammei tei kai tampy tei zay thauna kakalouna galou swna pung gay rari gayna panty lungsingna bammei kai kakhun ni swlou khang Ravguangc na khou huayney de re. Mi na ramh aniu rui nzianmei Tangliu kamei ni katuang BSc Nursing tei Poubauhmei kalang khat luailou thena sei thungc ku the. Kumna next mathang khou ta kai nimei tuang duan katuang panty khou rik ngammei zauc kampui swna taanv gaymei laatow lana Khrista ta thungc kuna bammei pui swnu khang suaihiam ti thau twna katuang future tuang panty khatni ringhpouc baanc khou silou e. Thungc ku the pu le, tau thu aniu tuang morning service tu luailou the, kumna liu suai mak puni, kumna tingzin tuang service ni aniu nai the puni. Mathang, mathang, mathang khou ringhpouc tuang glory khang Ravguangc kandih tidai thau mak khang Pu Ravguangc pui tuang phuamlingmei nac nunc guay ti hei, tapat ta khou takai ta bam sini katuak katemei zauc simei zaengmei, ryanra riumei, sumei nuhmei, namlou mak khang Rav na galou pu o. Tau tapat ta kani khou ni Pu Ravguangc thu suaihiam, Nac Mpouh Khrista tuang zauzian, Bumaengh Nthanmei tei meic guayna ta lamluailou pu o. Ravguangc Nac Mpouh Jisu zanc khou thuanc ku nei tuang e. Amen. Nzianlouna music team tw rui guang zaylou dat pu tho. check. Hello, hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, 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 check. Hello, check. The, aniu, so, khatni tian, tu kai zang kai nimei khou mata khatna kalumlou puni, mi gay ni pi bung kai ta kalum khou. Thuanc ku the, aniu Pu ringhmei Ravguangc, Poubauhmei nang ta, Poubauhmei Jisu zanc khou daihmei thuanc ku the. Poubauhmei Jisu Khrista ruina, kaniw khou guang puanloumei tuang khumngai ta neilouna aniu PBC mei ni ngaina bammei ganv khou, Poubauhmei, aniu ta hei neiloumei tuang sa khatni tian zang puni, mi tuang sa tian hei aniu tu kai zang kaimei kang khou Poubauhmei nang rui siamlou o. Mi tu kaimei kang khou aniu mbaanv tuang tat tu khou, tu kailou nang gumei, pumtan naimei khatni tiilou o. Heikumna thungc a bumaengh khatni kaluailoumei tuang ti, sa khatni tian ti swlou pw tho twna Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou hei guay thuanc kuna nai e. Amen. Hello, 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 hello. Lungc puni, lungcsuak puni the. Zauzian Poubauhmei ta thuanna. Tingsaengzaeng neihla bam puni the. Kasubangc kabamv gaymei khou. Kasubangc kabamv gaymei khou. Hello. Hello. Hello, check. Hello, hello. Hello, check. Ryanra ryanriumei nai lak khe. Ringhpui dui khunc khou duilou puni. Gun nphuanmei suang phuan puni. Lungc puni, lungcsuak puni the. Zauzian Poubauhmei ta thuanna. Tingsaengzaeng neihla bam puni the. Kasubangc kabamv gaymei khou. He hei khou tei bammei nunc tei. Kandih ryanramei khang lak khe. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, check, check. Hello, check, check. Check, check. Hello, check. Hello. Hello, check. Hello. Tingkauh ramh gaymei tei laa puni. Check, one, two, three. Check. Check, check, check. Tanmei khat. Tanmei khat la ti ta. Tingkauh raeng guay lan puni the. Lungc puni, lungcsuak puni the. Zauzian Poubauhmei ta thuanna. Tingsaengzaeng neihla bam puni the. Kasubangc kabam gaymei khou. 117, phay khatna ruhna chanei. Zingbangc lungh gaymei Zion kailuangc khou. Pouc rui kazei hang tei nzatlou. Ryanramei ruina muang kumna zing e. Ata kaloumeipu bam khwan e. He nangniw Jerusalemmei nunc. Nzianloumei guay ta muri o. Nowmei guay tei tigaylou ngam kan the. Nzianloumei guay tei muri o. Jerusalem namdai rangbangc khou tei. Amu ramh thay ram e tw lana. Phang zauclou Calvary chingru khou tei. Meic nunc ding khou Poubauhmei how e. He nangniw Jerusalemmei nunc. Nzianloumei guay ta muri o. Nowmei guay tei tigaylou ngam kan the. Nsialoumei guay tei mu ri o. Zauclou Calvary zingbut guang tang the. Tabui nungc tei ai guang tang ni cho? He Poubauhmei, nang guang dat lak nga cho? Nang bam khang mu Calvary tei e. He nangniw Jerusalemmei nunc. Nzianloumei guay ta mu ri o. Nowmei guay tei tigaylou ngam kan the. Nzianloumei guay tei mu ri o. Ai rui mu lak khe Poubauhmei Jisu. Calvary thangc tei phang zauc bam ni. Akhang tei ruina khanglou thingru khou. Ai rui theihmei nganvna mu lak khe. He nangniw Jerusalemmei nunc. Nzianloumei guay ta mu ri o. Nowmei guay tei tigaylou ngam kan the. Nzianloumei guay tei mu ri o. Phay khatna ringuna tasat, 158. Samthai e thei tingkauh thu tei. Muang le ganvsuang aru khou. Samthai e thei tingkauh ram khou. Salem ram khou sam tang ni. Hello, hello, check. Hello, check. Hello, kailuang guay kachak dui ruina. Luang liklou kabam tui khou. Nang ringhmei riu rui ganv lik e. Nang rui zianpui ram gay khou. Ai rui ning e tingsaeng nam dei. Baanchara le nzianmei nunc bam. Katik gun rui mundui kumna. Ringhmei dui kailuangc bam e. Katik gun rui mundui kumna. Ringhmei dui kailuangc bam e. Hei khou tei bammei nunc guay rui. Theihmei kandih lou duna. Kaniw Ravguangc ram gaymei khou. Kaniw mikdui kai lak khe. Gun kumna tiiphuanlou ngam ni. Kandih lun phungc dat lak khe. Ryanramei guay nai dat lak khe. Jisu le bam cham pw khou. Ai rui ning e tingsaeng nam dei. Baanchara le nzianmei nunc bam. Katik gun rui mundui kumna. Ringhmei dui kailuangc bam e. Katik gun rui mundui kumna. Ringhmei dui kailuangc bam e. Tingsaeng zaeng nzianmei nunc le. Hei ram gay khou lungc cham ni. Kandih khou bampui ganv kumna. Achun hei gay dat lak khe. Kandih khou ryanrana bammei. Chwn si zang si kapumna. Tingkauh namdai guang tangc pw khou. Nai lak khe kapumna tei. Ai rui ning e tingsaeng namdai. Baanchara le nzianmei nunc bam. Katik gun rui mundui kumna. Ringhmei dui kailuangc bam e. Katik gun rui mundui kumna. Ringhmei dui kailuangc bam e. 156, 156. Zion Chingdai katuan thu. Aniu group pa ni de. Aniu group pa ni de. Thaymei makpui bam khou tei, rihpi daihmei Jisu rui kau the. Thaymei makpui bam khou tei, rihpi daihmei Jisu rui kau the, chu la tho. Kau the Khrista rui, kau the Khrista rui. Pou Ravguangc suang phay zaucna, banggu khwan thei, thei phay kumcna, kamna, hu thu gut ro rih pian o. Bui bang sintip ma, Jisu lat tei ningchuilou. Pou Ravguangc suang phay zauclou. Ravguangc rui hu gut puni, rih tei adaw khat. Kandihmei riak phukmei nunc, Ravguangc lat khou mei zakmei, Seitaan rih ta pingmei nunc, athei lay ri o. Kapui kapu lou duna, thei khang maan khang ping makmei, kathei karih dat makmei nunc rui lay kan di. Guang o, meic nuan phukmei nunc, tingkauh kandih laa khang tei, tingsaeng ri tho, guang khap tho. Jisu theilayna, thaymei ta ngamlou duna, tarou khou rui thau datna, katik kagunc tei daina, tingkauh ku kan the. Tingkauh padeih thu ai lou pu. Kanei tu si e. Tingkauh padeih thu ai lou pu. Tat kan the. Zaylou ni mi ram khou tei, Lwmmei le nzianmei nunc. Kau baanchara nunc le lu suanna bam ni. 26 tei swan kan the. 126. Zion ching le kau na suang a ni. 127. Daihmei hei how kumna. 105. Ai ning e. No go. 104 na. 104, kakhat na kanei. He tingkauh thanmei, ningning suang dai o.